An Gorta Mór. Sa bhliain 1845 bhí 8 milliún go leith de dhaonra in Éireann. Bhí bara bratha cruineachta, curcha agus orna sa tír, agus mór an bó agus cuireach. Ach bhíar na daoine na bara agus an stoc a dhíal chun an cías a dhéanamh don na tíornaí talún. Dá bhrí sin, ní bhíoh feabhail ná arán le hithe acu. Ba iad na prátaí an príomhbhia a bhí ag na daoine. Nuair a hepartha bhí ocras ar a lán, agus is beag a rinne an rialtas chun an scéal a laias. Sa bhliain 1846 tháinig an dubh ar na prátaí. D'fhág sé sin na daoine gan bhia. An bhliain dar gcionn bhí an dubh níos measa agus bhí an gorta ann. Le an fíomhras agus galar eile i measc na daoine, fuair na mílte bás. Bégan go minic a lán corpáin a chur san éan uaig amháin. D'imigh na mílte thar lear i lunga lufa nach raibh arúnach don tros. Fuair a lána go bás sna cónra lunga sin ar a slíg Americá. Sna blianta uafásacha sin 1846 go 48 bhí bia go leor in Éireann chun 2 milliún duine a chothú, ach bhí na tíornaí talún á easpórtáil, agus ní ar na rialtas hasanna éon iireacht thráthúil ar an easpórtáil a chosc. Rinne an Gorta 2 dhiúbháil mhóra don tír, ar an gcéad dul síos chuir sé tús leis an imirce a tarsúil go dtí an lá inniuamh. Ina cheanta sin, bharigh sé an Ghaeilge ina lán áiteanna sa tír. Díg ar níg, dumpaigh na daoine ar an méarla, mar bheas siad gur a bhar a chabhróg sé sin leo chun slí bheatha a bhaint amach.